is prísúnach é. Ach ní lisige cad dhéanamh sé mar gheall sin. Ach, so chórá dóibh léiríonn Dracula anna spéis go dó I gcúrsaí dlí I Sasana. Agus chomáile sin deir sé leis gúil sé chun é chiméad mar í in sa Chistleán sé sin ina phrísúnach go ceann tamil níos fuide ná sin. Níl Seán sásta le seo beag na mór agus ní lisige cad dhéanamh sé. Tamil níosan fecinn Seán Archer Dracula. Drappadóireacht nó a láncáin síos mar bheith arc luachrán síos bhallaí an Chistleán. Agus seán chéad uair go bhfeice míad mistéir nó dríocht rud nach bhéart fi a bhíú tlí nádúrtha éigen. nó foiil chóna na capile setrig an Chistleán fé glas. Tá míú nádúrtha éigen ar a seo, ach tá tuise eile fad a buint le seo. Ní nach húna nuair atá Dracula I mithe, duineann Seán Archer iirecht ar é ló, ach tugann sé fanara go bhfuil gach doras faoi glas. Titan na chola in áid éigen I bhd óna heomra sa Chistleán, agus seo in áid go dárlaíonn an dara achtere mínádúra nó ósraíoch dó in sa Chistleán. Tag an chuige, agus in lisige an ina chola nó ina ghúiseacht atá sé. Trúr ban bhfuil fiocla lé geala ortha, as tá siad áling ina slí féin. Tá chum ortha bhfuil siad I géirigh lí leis, agus tá tuise gnéasach fad a bhain leis an roiachsa, rud a bhí thar a bheith dána san nuair ina scríoch an leabhar. Ní hé seo tá fuatha néchar, agus nuair atá siad tí a fóga, réban Dracula isteach agus cuireann scape ortha. Béidir go bhfuil marthal an léthóir faoin amsa, nó is cinnte go raibh nuair a léag an tuairiscéal dúis. Ach, bhí a chuidibre dianta ag Stoker, agus titan na míranna seo go léir isteach ina chéile díag níag.